Ves Malanga ya hagoni go if you fini go Psalm totonu hiva Psalm 139 verse 23 HAKULE au ELA o ILO HOKU LOTO sivi'i o ilo ku ngao I wakaina au kia te au hala o mi mala pe taki au I hala taingata kawenga ka pau e Ikai ka kaha foni se pe ona tau amanaki ki hakoula monia Tahaya e rea wharatolahi e preako I ka sotopou, whaifkau superitariai, ki ta maiki, I tolo, ka pau he kai ki ka kaha no discipline e whanau ako, o ana tau amanak ka kaile lei te nau ngau e pureanga mosia sia, o kupehe tofu, ai tānoa e sāme koe ni. Rea hakure heni koe ʻaʻahiʻi, hange koe tai loto a sela, pia moe tai mahino pe te whanau, tānoa e sāme wani maa ke whamau I au na kou lato he hau hawa. Rea ngā ke sāme ko niko rea ngāui. Rea ngāui he nu hae vesko niko ilo lei pe ko vi ke whai. Te ilo I pe te tō ke whai ngata vulnerable. Ke whai pe. Whakarea I pe koe ke whakarea tari tū atu harea hataha. Ko silo pe koe te ke tō ke whai ngata whai pe koe. Ko rea ngāui he sāme ko ni. Ko lotu ko niko lotu e tangata whalala o toa. Pa ko ne lotu ko niko ne whaamu e mate ia. Ka koe ke nga ilo ko tauhi vānia e tangata mo I Otua. Koe ko tangata mo tangata. Ko tauhi nia e tangata mo no vā mo I Otua. Pone whemau I whamarala pito na vā mo I Otua ko hiko whamau I Otua. Tāno ko samu ni sivi'i au hakure au. Ke ilo kwa mea mata vai vai he HOKU LOTO. Na hoko e aho lahi ia. A manaki au te ke ilo au ko te ilo koe au. Ko whakakoa koe sāme koe ni. Osi loto lahi e what sāme koe ni. Ke ne hanga kore ke toko taha koe ni. Ko koe uke mawhai ke whai hakure koe ni. Heta mai au pōri ha mea ai. Paka maaria koe hakure au tohe sāme koe ni. Koe ne hakure bea pa ne tautea rewa. Kai. Koe hakure au toa ne ilo. Koe ke bea koe hia bea taha. Ma ue mea ke heke he ia. Ha mo tae ha. Kano maaria koe hakure au toa. O fu mua mai e kerese au toa. Prevenient craze. Os mua mai taritari e tau mata vai vai. Ko hai koa hao hawa. There is no perfection. There is no perfect. Kako tāno sāme koe ni, koe, kusea ke se kope mo iso, o se ne kākāia se kope a iso pe a hola, mana pēnā ku ki hawhi tu ia hen. Au hakure, alo mohe toa whaan sio ki heni pe o toa aia. Amana keu ku ki hene o toa taimi ku ke tokoto ai pa mo Facebooka. Taimi o ke na fotokotaha i ke whai ha mea ke kea mamani. That's the contemporary issue. Kaya ilo ya taha ko koe pia mo turiki. Whamore mora tu ilo koe Otua. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thought. Tala mai what sāmi koe ni, uraki hakure ke ilo. Kita koe whaunga hakure ke ni. Uraki ai e koe koe. Ai koe koe ke kiria ke Otua. Pa ke toki ara rewa ke malarai mata. Aho kaunga moui. Koe kanoi mata hufanga whatapu e whai whakamau. Koe issue lahi e lotu. Ka Tevita neonga na maheni mo I Otua, ngahi mea ka hatoa. Ka koe lotu e nia ai tae hahao ki hao. Ni kore eiki, whamore mora tu ta maheni mo koe. Ka koe Otua koe. Ko tangata malanga pe au mo whiwhine ako nak mo lotu wholoa. Ka koe ngā ilo pe koe hae loloa, koe haka mea ku nimo I talafau. Ta koe pe haki mea koe te ke whinangalo ke kau alu au ki heri e aho ko amanaki ai te alo ke moi tangata. Try my heart. Koe maari anga hakure a tonga na lawe ki ai, koe taha peho tau vai anga ai ka whanau. Tau fia ke sio ke hamata vai a kau ngā moi. Tau loto lahi ke fia ki ai, pa tau whakamai toa ki ai. Ka koe lotu koe ni ko whakawhia ngai e Otua. Pone kore, hakure au ilo na kou lotu kā. Kau ngā hiwa pe mo loi. Paka whamu koe ni ke hakure au, amanaki ki tau ilo tohe Otua ko lawe ke kongi mui malango ni. Ko whamu ke tau reality. We too much talk from the boobot. Tau le. Nothing changed. There's no performance. Ko ka whainga liliu ia. Mei he tau e whānoa ho lotu ke au mei a honi. Moe poni pe. Whehu ifo ka koe pe koha mea ko tuku pe Ikai. Ma te pe hanga tonu ki heri. Fulahe tau tānoa tau tolu. Fulahe tau rea tau tolu. Pako ifo e lotu ke tau ilo e whinangalo e Otua.
Pako tau ilo koe whinangalo toa pako kia ke e tau moi. Koe whatahame koe ni, ne fie mau au pito e ia, ke whakamaala ala no hala, te lia ai whakamāua e Otua. Te lia ai whakamāua e Otua. Whakamāua e Otua is fair and square. Ko lawe nei pa mo e tamariki muhen. Mai Otua teknolosia te nim koe ni koe whakaosinga ia. Ke lava wau ai message, ke feitu ko toa pe he mama koe ni, i he taimi ko toa pe, availability e lotu ai. Moi mwholofola e Otua. Koe uhi, ke tonu hi a ho whakamāu. O sio ke, ka pau heke ke tau loa mangungu i he tau nifo, te tau hama i he no ifo. Koe mangungu i he tau nifo, tau ilo ai kerese e Otua. Koe ifo ia lotu, tau mao e whinangale e Otua. Pa tau amanaki ai kei. Tau lotu ke Otua, hanga wakiri whakauririki au. A mea ke urea a ki, pe kuongo lea rei ke kau ngā lotu pe Ikai. E kuongo, ongo koe a aku, hakure au e kuongo. Pe ku whiunga koe kuongo mo lotu pe Ikai. Hakure e ku whakakaukau. Pe koe mōni HOKU LOTO ia. Lo whaaringa le rei bea hoka whaingata ki hataha te whiri mea matsi. Kou ongo i hoko e mea ka te koe. Loi, au ke whehia ki ai. Ke whamai toa ki ai. Search me, O Lord. Hanga hakure au ke tuku e ku loi pehe. Talamai e whatsami koe ni. Hakure e uongo ko ia. Pe ku whiunga koe mo tau e ku mea ku whahelo tu pe Ikai. Pe koe mooni koe e mea ku whahi pe Ikai. Io e ku ngāwe, pe koe ngāwe ku langilangi i ai ho hua wha. Pe koe e ku lotu a kuia ku au pe ku langilangi i ai. Koe ku malanga koe ku whakakaia mo au. Koe kena whakakaia mo Christ. Ko hapa whamatala who I am. Ko hapa identify au. Ko kore atu hakore mo e ku lotu. Mo e ku malanga na koe ku malanga i pia wow. Mahatu koe kakaia mo e vete, mo e maarie, tonga mo i no way. Hala ata ke kainga mo e ku malanga. E ku lotu pe ke totonu ia ho whinangalo. E ku ofa pe ke ofa na ke peki ai ma aku. Hakure me a kahatoa ko ia. Lahe whaaringa lele ia. Lulu peba mo e tau whehe ia. Kaunga mamahi loi. O koe mea koe kiss of death. Koe umba koe na whai koe si utasi koe ka sisu. Loi. Kiss of death. Te mo lulu heni. Te tau hiwa whakataha. Ake tau whehe ia. Search me, God. Hakure au. Whakatonu au te ria nā ku whāhakure au he hiwa heni. Pau alu ki heri a whakamau ai Otua. Put into practical. O stohi pe he tohi tapu e ngai mea. Pau kua tu au totonu ke to i he tohi tapu e rea ko ia. Living words. O si hopo mai whakamore more ia. Mei he tohi tapu whae e koe. O si hopo mai ofa e tau tala no he tohi tapu. O si sino e ofa ko ia. Ia koe mo au. Au tau wha malanga i pita tohi tapu historia. Pau whamatala e mea ke tau whai. Os whai no hino pe mea ke tau whai. Tau ita pe, oa ita ke toe la a. La a ne whiha ko toe a ki mautolu. Au whakarea ke mea koe ni, he kou kui ko whaalawe e mea koe ita. He koe ita une whanau e mea lahi whamana wahe, o whehia ki ai Otua. Pako whambe ke whatonga koe, undau ne whare i mai tae whakamore more. Pako mautolu wha ita fuoloa. Ko ita fuoloa koe whainga maare lahi te waloke ne whakasino koe, pe te hanga whakakaukaua i koe, ke lahi ang ho whainga tā ia. Mo stress. Ai ko mautolu wha ita fuoloa, pe koe la ne whiha uto, mantu ke mohe, ko mohe, mantu ke hango ilo ko mohe, pe mohe au pito, pa ke hanga tonu i whai pe ke whukakaha koe na ke sua nai, koe wheitu uia, o e kau lotu tae whakamore more. Sivi pe hakure ke ilo pe ke mangung o whinangalo e Otua. Ko sa ke sa me tahwha vesuraki, ko pehe e he vare i hono loto o ki kai ha Otua. Ko nau whakakaanga, ko nau whakaria i e nau toonga. O ki kai ha whailelei e toko tahe. Ko sa me tahwha aku, ia e vare e huvanga whatapu. Ko e vare ko ni ua. Ko toko taha une whai ha mea ke tau whiewhi ai. Po ko e vare hono ua, ko ha taha ko ne whai ha kovi, ka kai ke ne ongo i halaia ia, he kovi ko ne whai. Koe ware ko tānoga sa me taha whaa. Pa koe kakai ko oku nohanga whakai haua totonu koe kakai ki he. Koe ware ko tānoga sa me o whaa. Koe ke nau māna o tolu he nau siatu ke e kau ngā mo ui iho o lau. Iho o whakahoko e mea hala. Iho whau kākā iho loto. Koe te ke ongoi ko ke whaingata ia ki he Otua.
I ho o whai pehe ke ho kau ngā mo ui. Ke fake Christian, ke loi, ke kā e lotu. Kā mau e lotu. Pa kui kai ki tau mang ongo I hala ia ai. Koe vare, I same taha wha, koe nau ia e loto, kui kai koe nau ia atamai. Koe vare koe ne same taha wha, koe ka mea whaka atamai ia. Koe mea whakai apasia Otua ia. O ku hanga he tai apasia Otua, o whanau ia mea ke hei tau. Tau hanga koe ni koe ulawa pe ke whai whekau pe au, mo se tuata pe, mo whai ngai whatongia lotu, malanga I o whai Otua, kai au pito ke mui ki ai HOKU LOTO oku. Lea ake tau tolu koe iau, tau whakaha e whinangale o hala atake angi mui tau. Matu ko tāna koe ni, koe sāme koe ni, koe Otua nde ilo e mea koe ke ilo e hataha. Au tau whai peta toi whai ngai whatongia heni, tau malanga I pe, kake mana tui, hei kai ke whai pehe ai Otua e ka tau tolu. Koe ke tau checklist na e whai e whatongia, amanaki koe ke whakamau e Otua. Ua Samuela he wahe taha vesu roki ki taha ni ma. Tāno koe mo maheringa Tevita pa mo pātsepa. Una kai ke nofa Tevita ia he tau ko hiko pātsepa. Pa koe issue ia ko pātsepa. Pa na kai ke nofa pātsepa ko hiko Tevita. No. Na e si tua a Tevita pia mehe whinangalo i Otua. Whekau ke tau nofo ia aha ko ia. Tai mko nde si tua ke whinangalo i Otua po uri pe kotoa ngesi moanga noa. Koe te hao I via au. Kolos me bea pātsepa, kai te haivia Tevita na tatau na whinangalo mo i Otua. Pa koe ka isiu ia ko pātsepa, ko tai mone whakaukau a Tevita ka pātsepa ko i angahala ia. Tamai e sisu, koe haho o whakakakata u whai ki he whikau hengo fulu. Ou e tono, whikau hengo fulu ia. Ka koe hai whakakata u whai sisu kalaisi. Ko whakakato eni. Ko koe pe o ke whakakaukau ki ha whewhine. Whakaukau ki ha siana. Whakamore atu te ke vela tatau mo taha une whai mea ko ia. Koe ngahi mea whakai loto ia. Koe ngahi mea kau whemea koe ke HAKULE ke ILO ia. Au tau tala noa pehe ai. Pa koe whakakatu koe sisunen pe. Ko koe ke whakaukau pehe, ta ofi he teke alo ai o au ke tono ai. Ita ua toe laa. Kono inga ke ha, he koe togo laa tene whakatupu koe ke alo whakapō ai. Ma mai whakahengo fulu ai. O sai pe ki mea ngā ule le ki tau whai ai. A koe angahala koe ni, koe kai haa, koe angahala tūpia he. Ko tono ki he pia. Ko tai mo ke whakawhelave ia I koe mo tono. That's it. Issue ia, ko angahala ia. He kune hanga whau ke whanau, pia tupo sino pag talamai e pise ria paula, kakakato ia angahala ko ia Semisi. Mate. Ai ka whangi mea ki u tau pehe koe ka ha mea ia, ka koe mea ia. Maina me tāna koe ni ku, whainga Tevita ke ne kawa apu ne angahala ki I Samuela. Mate na keke lava Tevita whai ha mea ta. Ke ne fufu e ne angahala, whakai loto, pia mehe Otua. Aia koe whai tāna koe ni ka Tevita, pehe Tevita, oh, tau kai ko ulai ia ko angahala ki ai. O koe mari ne ulai ia, a pātsepa. Ka taka, o koe ko angahala au ka ulai ia. Koe lao ia Otua, ko mau iba, ko talamai samini mataha vesto, luko ko angahala ka te koe be. Ko taim ko tau whai hahia ko kau ngā mo, I kau ngā lotu. Mora koe ko hahia au ki ai, koe ka hane lao ana ia. Koe lao ai Otua, o ko ke mau I, e whakamau I koe he lao ai Otua. Ko inga nake ke lawa I ai e Tevita, o fufu a ene mea ko nina whai ka ulai ia, he ufonga ko toana ne whai, te kawa apu ne angahala, Ikai. He kai ko hatangata ina whitakai mo ia, ka koe Otua ia. So ke, tae topono, tāna koe ni a kuni sisaperi pa mo nepote. So koe, ko motolo koe nau tae topono, tau tolo koe nau tae topono, tau man pehe. Ulahi pe whanga waifo te ita, whange au tupu mo ngau sinufu, aluia ulahi e tau. Kai ke fie nonga he tatau ia mo I kakano, kai fie maari e kakano I ha taimi. O ku fie mao pehe mo pe kakano, he koe whiri ia Otua ai kakano. Ako sa ko te tāna koe ni koe ka, ko silahi pe koe ni koe ni mao pe ne ngowe, kei manu pe ia ki ngowe koa ne pote. Pakilo tāna koe ni, na e mohia he whanguri ai toto kakai manu. Pehe tofu pe kakaha he uhawe Otua. Ko tāna ka iwi mo atama, na keke nalawa na wea fufu e nangahala he na whai angahala katua, pa turi nama I teni ai. Nana ai ki wala lou a kau, ke kofu ake nangahala.
Ke lava e ki kofulo ka ko ia o whakafufu e na whakamā ki māmani. Pangai o tua whai o lak whilau lau ko eni. O ne tāmatei ai monu manu I tēni. Pene anga whakavala mo whakakofu aki. Ai angahala o laki o mātua. Mawhtai bego e himi whātaha walu. Ko mea ene lawa fufu I angahala. E sisu ko ho tata ho mate mai angahala. Ki taki peke whai e whinangalo he tamai. Mea e te kofu aki ka whamaa mamani. He to kofu kua maa o puri e angahala. Koe mea nane lava fufu e angahala mea. Ai whau e tau mo ui whea au ka whakapuri. Pea koe ngāo e teknolosia, unfaithful husband. Mo toloko mo mea mai he TV, mo toloko mo ngāia ke telefoni, mo kākā ko mo wifi, kākā ko mo ngai huse pāniti. Hakure au ELA. Mana tui, koe mea koe ne whae Tevita he fufu, talangi he tuaka ne tane, talaka Tevita e aia he loto a hoa tāmari e. Iai pe aho e taha. Ona ke pehe koe te ke hawa I pe. Iai pe aho taha e taaki ki o lunga mea kotoa pe na tau whae he fufu. Tau whe au waki, tau whapuripuri, tau ngau e ki teknolosia. Whatau ke ngai information ko mau ke ngai crisis center. Oku, tau toi tau whamawhake he youth tau pehe ko nau tau kia ngahi hukufanga whatapu ngahi maa ke whea waki mo STDs. Ikai, oku lahiange ai kau ngai whae ia oku o maa sivi he mea ko ia I he youth. Come on. E anga whewhe ke tau fua tau ia. O whewhoi taimi ko ia. Mo e kau tama ko ngai whae I muri na hospanti. Whoki mai hospanti o saipe ia. Despo saipe ia. Ko eni na nofo ni ko ia e palpare maa. E ai aho e taaki ko toa ke olunga ai mea ko toa pena ke pehe te ke fufu mui ki tau tolu he tau ngai angahala pa koe mea ko toa pe tau whai e mui tau tohi angahala koe himi ni mangeau walungu fulu maafitu na o ki ai ha mea tae ha hia omi malai toa e ufi ai ke ea mahina hononga whai kai nga whanongo o ki ai mea tae ha ku ke whai pa ko whai e au tene omi e mala kia te koe, moha whamiri. Iai mea koe kai haa maari he tainim. Pa koe mea koe whetongi maari he tainim. Mala ia. Mo doone kau taki, o mo whae ulunganga pala kuu ko ia. Te ke omi e mala ia ke whanua koni. Pa te ke omi mala ia ke sesi. Pa te ke omi mala ia ke hako ho whanau. Ura e tawanga whakaore e tohi tapu. Pa tawanga please e kau audience. Ke na ongoi fia pe mo whimana. Koe ongoi save tau tolu. Ngawe aki he te evoloia. He kai ke ongoi kuku ke whakamoi koe pa ke peheo ke whakamoi koe. No. Kua pau ke whakanau I fo ou koe. He kai ke whanau koe he ongo. Koe ke whake tau lotu e tau ongo. He kuhanga te evolo mao e ongo koe ia. O ngau e kā aki I loto he lotu. Sāmini mataha. He kou ilo e kutalangata. Pea kuma whea mau pe mo e kuangahala. Tau tolu kātou kou tau mea mai ke TV e poko ni. Ka pau ke whai angahala pea whai angahala. Te ke whea o pe mo e kovi ko ia. Mo e angahala ko ia. O au ke ngatanga mo. Mo tu whatonga enge ni kwai ai kakai nau toki whaarea pe pa toki ose nau moui. Koe mea nau whae nau ki talawa ua nau tolu. Kia te Tevita. O kou ilo e kutalangata. Pa kou wheao mau pe mo e kuangahala. Whawhai pe koe pe mea to'o angahala ia. Osi black and white pe toi tapu. Ka koe ke whieala ki a taha ke mea to'o angahala ko ia. Ai nau lawe ki ane nai. Tau lotu pe tau tolu pa mo malanga, mo whai whekau, mo ngāo ia ki. Kai ke mangalo ia tau tolu e ngai tono nogo na tau whai ko ia. Ka koe pe me ngai mea ko ia. Ka koe whehui, ka pai ki tau whato mala mo whai mea ko ia, e whewhe ai utu tau. E whewhe ai utu tau. O tau unu atu ki he mate he tainin. O alo tolahi mata ke nei fufuha mea, oua. O whamai, oua. O te ke lo tolahi koe peheo ke tangata koe ke maarie. Te ke lawa pe ko kalofi po tangata lea le lei koe. Whakahoko le lei pe ai malanga. Pa ngahi mea pehe. Ka aku fuu pala ku fau ho laumālie ki Otua. O te tau whai pehe tau tolu Otua. Saen ke tau mamahi he tainimi.
ka tau mau fie maari e whakamau e atua. I ha tau ongo i tau fie fia, i he tau ongo, ka tau mamahi he aha koe, o kai whinangaro kai atua. Koe lotu ia koe whanau i whou. Koe whanau i whou ia koe password ia, koe DNA ia, Christiane ia. Sione vahe tolu ves tolu, tolu mau whenga maari e. Tare si sune wholofola ka tea, koa ue ko talatu. I longa eia, i kai whanau i whou me o lunga, i kai tene lava ke mamata ke pureanga i atua. Oua te ke ofo i o pehe atu, kua pau, ke whanau i whou me o lunga. Mea ngāke te malogu, o koe ke tau lava te tolu o ngoi, o whakamoui ki tau tolu. Ka puta te voloia tau tolu ai. Tau ngoi, you can't truly be saved unless you become born again. And you can't truly be born again and not be saved. Sone vahe tolu, ves sone, sione vahe tahani maa, ves kapau, tau peheo koe ke tau angahala, tau ka ki tau tolu. Whakamaua atu ana ulawe gane nai. Ua korinto vahe ni maa ves fulu. He kua pau ke tau mātua ki ye a kotoa pe. Whanonge wholofola atua. Kua pau ke tau mātua ki ye a, ko rea he ahe ni, mea nai puria ia. Hovare pe kue a hake ki olonga. Mea katoa pena tau whai, ka pau ka tangata smart pato koe. Pau koe fu tau kei he whainga kā koe na whamari. Liliu ho password, kai ke ilo ho wifi o password, tatape mai whini mātua whangawatapu, nau poto no whirio i holo mea ke hanga noa e hospanti, ke hanga noa e hospanti ha mea ka akune whai ulunganga, tae whiunga he na whamari. Ulape ua korinto vahe ni maa vesong fulu. Kua pau ke tau mātua ki e ako toa pehi au e whakamaua kalaisi. Koe uhi ke taktaha mau hono tutongi, a ngai mea na ne whai i sino, o whatatau ke mea na ne whai ene lelei pekovi. 2 Corinthians chapter 5 verse 10, for we must all appear before the judgment seat of Christ, that each one may receive what is due to him for the things done well in the body, whether good or bad. Api ki tua ia ka paula ia. Kainga, koe whamaua atua, koe mea ia ai taha ko toa pe, koe ka tohi puke ia ai. O tau whanonga tau tolu ke he tuu katoa he whamata. Matui koe whamatala koe ni, wakorinto, te tau taktaharea pe. He kai ke te tuu hapare si tene poka whaiwhe kau, poka taki lotu. O whakamatala ma au he aha koe ia, please. Ko koe te ke whakamatala ke Otua. Hamea koe ke tau whaia e mea koe ia. Pau ke tau kau katoa ki ai taha kotoa pe. Ta mai Paulo haini ia loma vai taha wha, aua pa te tau taha whai ha whakamatala ma atape ki he Otua. Aha koe ia koe ki ha mea koe pau ke tau rea tau tolu. Koe tau, ikai ke tau toe loi tu toha whakamatala mea, he? Pa koe aha koe ia koe ngai mea ka tupe fufu, whatonga nge motokonu tau tolu ngā ke a Facebooka. Ko au, o ko hangat ka motore te nimi. Mahape koe kau audience, ka motolu ua vai tako te au, pewhia. So ka kai mo sio mea ka te haita nimi. I rata mo ke hawai mo telefoni, ko koe toko tahape o ke whai ngahi mea koe ki ke tāuai, o ko toko tahape ho audience au, ko si sukalaisi. Taha koe tene whakamau i koe, ko iau sio mai ka koe. Whakaukau mau peka ngahi mea ko toko pehe lilo, na ke pehe, oh, ko au toko tahape ia heni. No. Ko audience au toko taha. Sai au ia ko usiat ko niu mo toko te au mai, pe toko whia mo ka kai una mea mai he TV. Ka ko taim ngau ke whai angahala he lilo, aki ho telefoni, aki ho mobile, o toko taha mā tebe ho audience au. Ko siana, kono hingoa ko sisu Christ. Paka toko taha ia, e sio pehe mai ka koe, he whamawa e Otua. Koe mata koe na ke sio a koe ki he mea koe ia, koe ia pete ke sio ki ai. On koe hala ia, he whamawa e Otua. O te sento ko tahape. Tevita ka pat sepa ke ilo he ka mea ilo ha taha mea ka Tevita. No. Kana ke lawa Tevita mo no mawhai. Ke kawa ne mea koe. Koe tau mua e whakamau atua. Kainga koe whakalolo mataha ako ia. Whakalolo mataha ka te hau tāno he poko ni. Koe whakamau atua. Ko haka kai lotu. Ko haka ngā ue. Ko haka Kristiane. Nau whaingai ngā ue. Pea nau amanaki. Te nau mae mo i tangata. Kai woke, kai ke ilo ki tau tolu e ako ia. Koe whakamamahi taha aia. Mātiu fitu ua taha.
o Ikai koia pe o ne laumālie e te ne hoki preanga pēni. Ika koia o ne whaiwhinanga ta mai. Tō lahi te naurea mai aha koia o pehe Ikai ko hua whāna mau palofisai ai, pako hua whāna mau kapuste e volo ai, pako hua whāna mau whea e ngahi mana lahi, pa te motoki vete ka te tolu HOKU LOTO pehe, te eki teu iloa ki mau tolu, depart from me. Mea whakamamahi ato. Koe tau sio atu, koe whonua e, na tau fuakawenga, na tau lotu, na tau aukai ki tau mau. Asi mai, kai ki tau alo au ki ai. Koe whakamamahi ato. Ko ha taimi, o ki kai iloa ai ki tau tolu, e Otua. Ulawane na ika ke sāme te au tolu hiwa. Tau lotu pe mo amanaki, ki ha foi taimi pe e tau moui. Whakamamahi ki tau tolu ia, ko tau amanaki ki aha koia, kai ki tau ilo ki ai. Pau te koe, tau himi te au whānoa, tala mai himi te au whānoa, ko tau iwilahi pe whoki, tau mai himi whānoa, o na tuku e tau wha lotu, o hange koe loto e whirilahi. Koe loto koe e whirilahi, ke o te tau wha lotu, he hola i ai. Pe tau mai puna ke, ka tau tu i hala, koe motua i hala, i Jesu Christ. Pe tau lotu whai mau pe, o na vai vai. Ko tui koe whakaukau koe sāme koe ni, ko tui koe osi mahino au pita ka tau tolu ai kuanga, pa ko hinga na hongo mai ai tala noa koe ni. Heka paula une whahanga paula fua tau e ne mo ui whakaaho pa mo ne mo ui whakalotu. Ke ne ilo kalaisi, tala mai paula hani kune hanga sivi'i katoa ne mea koe au, koe ki hane kaunga ina tāke mo i tangatai. Katoa umena ne whai, tala mai paula kino haa katoa. Ai mena e pore, ko hai koe, ko hai au e konga koe ia. Hai mena tau mau, mea katoa pe au hai ia. Tala mai paula, te mana maa kalaisi su kalaisi ke mo ui. Hanga fua tau ia. Tala mai paula, kino haa leleia na upehe koe leleia. Pamore atu ka inga koe. Lea ka paula koe ni, Filipai vai wha vesi fitu. Ka koe ala mea pehe aia ko hoku whakakoloa i mua, ko holoa e kulau ia koe kota whakamasiva ko hiko Christ. But what things came to me, these I have counted loss of Christ. But indeed I also count all things lost for the excellence of the knowledge of Christ, Jesus my Lord, for whom I have suffered the loss of all things and count them as a rubbish, that I may gain Christ. Ia mea pehe tau loto ea tau, kai pe tau value, kai pe mea tau nofo aki. Ka koe lotu moni, ho whakakainga mea o ke lau koe mea, pa mo Jesu Christ. Koe self-denial. Te ke mātu aki whakatomala, ho lau koe mea e. Tamai toke tā monitoni, ni hanga o mai ai rubbish ke rea koe kino haa, ke mātu aki o ngoi he tangata angahala, ai mao neoni ai Otua. Pakotui koe, ko nga whaosi ang malanga he pō koe ni koe, uhinga koe, ai tānoa pehena paula ke kira tolu, ke fua tau e tau mo heni. Kono hinga he koe, aho whakaosi. Aho whakaosi, he kai ke whakamau ia ke tau tolu ia, koe hae mea na ake whai. At the end of the day, we will not be judged by how many diplomas, how many degrees, how much money you earn. But we will just by Matthew chapter 25, verse 32 to 46. I was hungry. I was thirsty. Koe mea e whakamaua ki tau tolu ia. Whamore atu koe aho koe ia. Hamea koe ki tau kia e tau moi ki ai. Os tohi i mahe toi tapu e mea e eke ka koe. E whakamau i koe whakatatau ki he lau a toi tapu. He kai te whakamau koe lau e lau ahai. E whakamau i koe tonga i he lau a tohi tapu pe. Ona tau amanaki ki ha aho pehe, ka tau whakawhalala ki ha lau, peka ke ilo he Otua e lau e tō tāko ia mokoe. Toi tapu ia mātiu wahini mā, Western Fluma ano ki whangu Fluma ni mā. E whakamau i tāka tō pehe māma koe ni, o mga tōunga he mātiu wahini mā. Ha mea koe ke tau kia, e tau ngau e whakalotu ke tau au sia. Tamai pa pehe sipi, alu moto ki ta whakatō matau, he nā whekaia mo whenua pa na mo whawhangau. Alu moto ki ta whakto he maha nā whekaia mo whenua na ki mo whawhangau. Nā mo ilo whewhe ia. Tala mai sisu. Tai mwana mo tae tokanga ai. Ko tai mea nā mo kai ke mo whaia mai ka te au.
Koe peka kai pehe tau whanonga ngā mo tau sia simo mea. Hampe o tau ilo le mea ke whai ka ki tau whai doa mea te tau ake mui tangata. Tau puta malanga e mea ke heke. Kako tai mo tau whai mea ke tau mai mui tangata. Koe ki tau whai e tau tolu. Osi tohi I mai ma ta a mea koea. Sipi moe kosi. Ko si oka e sipi ki hataha o homeless I he whalotu. Une sio ki ai, ko sio ka kosi ka taha pe homeless tene sio ka homeless ia. Ako sio ka SCP ki hataha e whalotu ko si suklaisia. Sio ka ko si suia. E whakamau I whatatau ke ngahi mea katoa pena tau whahi e sino. I e sino. Ma te koku vese palanga ia. Pa koe, palo pare maa pa ko whaasea ki tāno kene himi ni mange au tonu flumani maka inga. Koe mea koni koe ofa na talanoa ki ai whewhikaone nai. Koe uho ia o kune whaoaki ai koloa kotoa pe ke tau mai mo tangata. Nima tau nima, ves nima. Koe nge esi puau he ono ai, ha mea aonga ke uwhei atu. Tai mo toa pe te tau wofia ke mate, mo tolo mao mo koloa, mo tolo mao mo ngai lakanga mo toke tā. Tai mo tau wofia ke mate. Koe nge sipu ki tau tolu. Tau mai puna koe ni, he koe nge sipu au he ono ai, ha mea lelei ke uwhei atu. Ete lelei kotoa pe. Me aho ne te whanau ke aho te whanofu matai tohi. Koe fuaki he otua. Hala a tā ha mea hatahai. Lelei kotoa pe koe fuaki o talabi. Patok perewa he punake he vesi ono. Ai mea koe nai maha he nge sipu. Ai ko whaam koe mea ton ke whakafonu ak tau he poko ni. Pe he punako ni. E sisu whakafonu o whao. Taki ke mata vai moi. Ke tautou utua i nofu mau. Pea mata ai petu I afiona. O whambe koe kainga whanongo letio, whanongo TV e pōko eni. Te tau taktaha a katoa pe. Ka iaha taha ku maha ene mo ui. Ko stalmahe puna koe ni, he kai te whakawhonu ki tautolu I hatoi mea. I ho ngāo lelei, talmahe paula, kai ke tau whakamoi tato he tau ngāo lelei na tau afungi ai, ko kai afungi tautolu. Na tau lava mea. Talmahe paula, kai ke whakamoi motori ai. Whamoi mo tolu he kerese o toa. Poko keresi kono inga. Koe mea ofa, na Ikai totonu ke tau mau. Ka kua tau mau ia he pekia karaisi. E whetu uau totonu ke tau toke ai, ko mate tai ngata. Ka kua tau mau e mo I tangata tuunga, he mea ofa e o toa. Pako tau mo ui ia. Totonu ke tau fair pe, fair and square. Anga e tau lotu mo tau whawhia ngai ko tau kau ngā moi. O te tau kākanga nā tolu. O te tau kau, matui e whamau I totonu whatau ke mena e whai e sino. Pa koe whehui ke pureanga atua, kai koe ui ngai ko hai koe, ka ke whehui koe, na ke ilo si suklais. Pa koe whehui noa, na ke au ki ha taha na kai ke ne ilo si suklais, ke ne ilo si suklais. Te whtoi ngā wea ki tau tolu koe ni he pō koe ni, pa koe nge sipu koe pō koe ni, ko whaamu koe te whitoi tala noa he pō koe ni. Ka whonu ofa tau loto, hange ha whonu ha ki tāputa, tangai puna koe a, nengo ko ki tāputa sisi. Ka whonu ofa tau loto, hange koe, whono ki tāputa. E whangota e whonua he ki tāputa sisi. Whia mau pe kau tui quality. Kau koe ke ha kau tui quantity. O moi a whukakai ne mata lotu. Whia mau pe ha kau hiva quality. Moa youth quality. E koe tui a otua. O whia mau au pito. Ai mooni hono whai ene loto. Whambe ke hoko ai ki tala loto koen, mo hoko toa pe koe whai taki, tāu pa moe whānau ai otua. O whātua ki motolo ko toa pe, mau whainga maari koe ni, wha mālo ati ki whai whakau koe ni, mau whainga maari e pō koe ni, pa ko o whātua ki tāko toa pe, mālo pito.